uravye iyo vyahereye kuva ikiza gitangura gushika n'iki gihe, nivyo hariho vyinshi vyagiye bihindagurika, kandi kumbure kubera baza barabona n'abagwayi biyongera, hanyuma mbere bagaca baraba bati reka turabe ico twokora, kuko urabivuga yuko vyavuye mu guhakana bija mu kucemeza, mugabo bija kwemeza yuko imiti ari gusenga, hama mu nyuma barashiraho imiti, barashiraho ibipimo, buhoro buhoro bigenda byiyongera, n'ubu bakaba baremeye n'injanjo. Ni ikintu tubona ko kigenda gahoro mugabo kikagenda inyuma y'ibindi bihugu, mugabo biriko bisa nk'ibitera imije imbere. Bogira abahinga bakagira umugwi, uwo mugwi w'abahinga ukama uterera leta, ukama uri mu zindi nzobere zo mw'isi hirya no hino, bakaguma bari biteguye kugira ngo leta nayo iheze bakire, kuko icizi iyo giteye leta niyo ije imbere mu kukigwanya. Ni nka kurya ko k'urugamba urwo arirwo rwose leta iteza gukingira abanyagihugu bayo. Rero kwihuta haba mu gucanja abanyagihugu, kuko injanjo zarabonetse kandi zizewe, bakagira n'abahinga babwira leta ntibahe icyo tuvuga ikidashitse, no kuvuga ukemera gushiraho izo njanjo, hanyuma mugabo ukabwira uti zizotora ushaka. Mu gihe c'ikiza leta iteza guhimiriza abanyagihugu kugira ngo ibakingire ku rugero runini, niho ico kiza giheza ngo bakacimira ntikibingirane, hagati y'izindi ngamba zose zafashwe zo kucirinda. Amashirahamwe nka mwebwe muvuga amakuru, amashirahamwe ategamiye leta, abanyepolitike, abantu bihebeye Imana baje bari imbere mu bandi, ni ukuvuga n'imigwi yose iri mu gihugu yibumbiye hamwe, niyo ahubwo yogerageza igavugira abanyagihugu, hama leta nayo ikihuta, ntihabe ibintu vyo gukwega amaguru canke kurabira uti ndindire ivyo bavuga yuko bari mu madidane mugabo batarakuraho kandi bafise ubuhinga. Leta rero nayo yoteza gushiraho umugwi w'abahinga uja hamwe n'abandi bahinga hirya no hino, kugira ngo babone ivyo babwira abanyagihugu babahimirize hakiri kare, ni ukuvuga batararinda kugira nk'imvu canke ngo bagire abarwayi benshi kandi bitari bikenewe.